ar vretonet o unan, ni o nunan eo besavet ar skolioù diwan. Evit ma vefe roet digor d'ar brezhoneg skol rag ne feleket ar stad en ober. Ugen vloaso eo besavet ar skol genta e lambaol guital meze. C'hoant non eus bet e vefe diwan skol publik digor d'an ol hag evit nentra. Neket avalar kaout c'hoant na youl avat, arhan ar anker kaout ie. Strolado skoazel a zo besavet e pebler e breiz evit dastum mouniz da beiar skolerien ar gelenadurez hag ar mizoual. Malbraz o a sevel skolioù brezhoneg a hog ma vefe torret avat chaden ar yez e breiz. Berntud a zo en em unanet evit kas ar stourm varaok. Selaou om en nebeud an ezo. Pas eo besavet ar skol genta, pe ar skolioù kenta, piou nije sonjet, evit je deud da vez a ken bras, da vez a anavezet gant ar stad, anavezet, mui pe vui. Da vez a chikouret, mui pe vui gant ar gouvernement, me bremañ eo deud diwan da vez a ur sistem kelenadurez hag a zo o kreski hag o sevel. Antra sezon dra kaer al a zo begret gant ar vretoned. Da zon ar yez, feiz, me zo bedato un den o sellet ouz ar bet gant daoul hag ar zul. Setu gant an dra mar bezlaket er veret ur vech bennak, ne ket ganin e vo, me a raio pep travel just, penaos da vegan var tachen a rei avant, pi reeno labor an armia, evit rei roan dezo da gas a ben vek braoze, ma zo yez om bro, da gen derhel da veva, ne ket da dreuz veva, da dreiz veva, da la rede penaos ken derhel gant an amzer. Adam sonj e teuim a ben, neus digan rezebet, nemet penaos un drazur e reon kar vretonet, labourad un tamm mat mignor eget pez a reon ma fel deo, et te fem davad ganti. Ave just aivel o madare a c'hoar naman o chom varlec'h a blambourez eus goulenn, eskolioù, bon, eskolioù diwan, eskolioù diou yezek, eskolioù prevez, koulz evit a re a kalz a vrezhonek, koulz a re a nebeud, hag an oldud bremañ a zo troet koulz lavaret hag a roulenn. Hag e veler e vesket avalar, vesket desket avalar a skolerien hag a gelenerien d'ober a vicher, hag a c'hoar naman a zo kableus a blambour e rangche, be a prest da rei tro, da rei a deus rand da zeski, da o gelenerien, hag neken emeken eskolioù da ran noz, war a meaz e pebler e zeus tud, o roulenn kao skol vrezhonek hag e viche gelet deski da daovilt 10.000 an 50.000 be ploaz vrezhonek, ma viche tud hag neus a labour poezus da ober a c'hoarnaman hag a vrezhonek o unan yevel just, eo gelout respoun da re a zo roulenn vrezhonek hag a re a jomet amik da strani war l'er evel just a c'hoar e re an labour a enep da skian da yez a vretonet hag e viche poen e janeo entamik bihan, ma ez gelet. Dan oat se ar vugale a zesk buen. Solez eo nag e wez da ur bugel, deski ur yezal, me a oar diouzin va unan. Ne ouien gergal eg e bet ponet a skol, a ne meus bet poan e bet ouzo deski. Ne meus sonj e bet da vez a bet poan o teski galek. Ur bugel a zesk buen. Labour test e emban lerioù a dafar pedagogel dreveraz vid bugale ol skolioù brezhoneg in Breiz. Koulz skolioù diwan, skolioù ar stad, a skolioù katolik. Setu beteken embanet o kaka de l'art just, me o pemzeg oberen bennak, dan lerioù, jedon niez, rimodelo, penaos dastumadego penadou da lenn, kasedigou klewet, a neuhe vid ar vech kentañ ar blanman, kasedigou kleweled, audio. Ret eo bet stourm, sonj am eus deus ur vodadeg e Brest gant ar c'huzul Ranvro, e l'er ma oa bet komzet evit ar vech kenta deus diwan, e moa goulenn et skoazel evit diwan, ma mi je komzet deus an tro spontus a oa erbet, vi je ket bet gwasor. Ret eo bet stourm kalet, a rog don a ben da den a arc'hant digant ar c'huzul Ranvro, ne lavaran ket digant ar stad, me digant ar c'huzul Ranvro evit diwan. A bremañ, an traoaia varok hag ar c'huzul Ranvro a ro ar gant evit diwan. Ya, ar yaouankiz-se, a zo ur yaouankiz hag e deus komprenet peler emañ dazont ar bed, dazont Breiz hag o dazont dezo o unan. Ar stadoù bras a zo tonket davant da get. A peler e vo ar vuez,
ar vu et avo gant an dud en o broioù. Setu da meuzonj diwan eus digaset ur bern trao, pigur eus diskouet d'ar vretonet, da la redeo domni o munon, e oam gwez d'ober trao kuit da hortez da houl gant Paris, da zon ar vretonet, da zo da genta etre daouarn ar vretonet. A gwellem ar blam an penaos in bet gwez pez a oa un œuvre zot petketa kas bugale vese betek ar vache louriez. Mais vraiment, Hugen vla war l'air, et rank ar zellet un trao marte hen ar modal, a gwelet bon ben ar fin, daouz da labour ramzel be kaset de ben, e ba diwan ne nemet neube kantajo a vugale, hag a real ar milieu wal a vugale, redede gartos ur skol diwan vi kant an brezonek. Setu aiz o mamestra ur skoi hag diskouez a raie mate he beven diwan. Setu da meuzonj ma ur ket gwez bremañ da laret e red lakad a brezonek e barz an ol skolioù e Breizh, me grede amzer gold. Plijout a radin ar skolioù diwan pe o gerevez komzet diouiez galek a brezonek. Tamatan, vavaga ziwan, du glas petuf, pegen brawer mein, diwal da vizier. Plijout a radin ar brezonek pe o gerevez ar vro. Cottage. 1, 2, 3, 4. Desket brezonek eo eseur da zeski seuznek goudeze. Hugen vloaz war l'air eo kresket bras diwan. Skolioù e peblear e Breizh. Ouspen pemzek an bugel skoliet enno. Skolioù nevez o tigeri, pa gav an bot. Desket evez ga diwan e unan ar skolerien hag ar gelenerien war o micher. Deud ez eus kem mie esperet ar vretonet. Tud ar vro hag ar penou bras, war bouez unan bennak. Diwan ne ket endraguz endras pontus ken. Doujet devez a labour a ra, meulet zo ken ar gelenadurez a ro d'ar vugale. Gad ar stadie e gwelead en tambenag an dar imprejou. Gwelloc'h e helfen bez a hoaz an edeo. Chachet e deus diwan war e lerc'h a skolioù al. Skolioù diouiezeg leik a kristen a zo diwan ed a baoe e peblear er vro. Gwelaze evit ar brezonek. Endras klear eo. Ar pe brasa eus ar vretonet a feldeo savetei o yez. Ar pe brasa dioto a feldeo e vefe desket ar brezonek er skol. Gant ma reio ar vretonet diouz malavaront. Be ar dei neuze.